Kayon Korint riau. Petak tuan Christ melopular. Riai ko. Niyay parawang kumail po yan katarang kiyang kumail kupurran coach tuan Christ. Isocho tatang LOKAIA ile o lalakong laut en aramas. Pwani ay mimi remail ile meta yan manokela me koros. Ap yan metaweche Jesus Christ. Ap melel niye pola nin lopu. Ilalaway remail niyay luwach o rararki ay masapuek. O kasaikan o katarakan may uyayang kumail, isocho uya ni mawan aramas katag LOKAIA tenin lalakong en sampa. Ab ni katete mau en roson o manaman en nganen coach. Pwe amail poson enter kin pason kita lalakong en aramas. Ab en pason kita manaman en coach. Erpich en coach. Ikin koskosoya tuan sangan lalakong ong raikan medailar ni palingen. Ap kaitek lalakong mekisen sampawach. Te mekisen manamanakan mekin kakaon sampawach. Manamanakan mewia chuklar. Eri, lalakong mewia koskosoya. Yei sabol men coach erpich merirsang aramasakan. Me coach kachin kilaletier po en kalinganakin kichayla. Mon sampa saikinche miela. Erpich me soche sobitien sampamen tete kutue. Pue marepanese resoche man pan kalopuela kaunen lingalingo. Aptuan puk sarawi masani. Songkan me aramas saikinche kilang terong. Songkan me aramas saikinche lemeta en kakwiyawi. Yei me coach kachin kauna petang irai kan mekin pakong i. Ap coach kachin kasalayang kecail sabol me kupurur sang ni sabol me ngayon sarawi. Panganan coach kin kachin cek mau me koros o bilnan wasarir kan en kuburan coach. Patuan ren aramas pain ngane me mi lale mekin esame koros tuan pain i. Ipil tuan ren coach nganen coach che mekin mangi me koros tuan coach. Eri. Kecail soche ala nganen sampawach. Pengen sarawi, me coach kachin paraneto, po en kachin, kesekin kecail me koros, me coach kachkiyong kecail. Eri, niachkin kaweweta mekan me melel ni palingen ong iraikan me ankingan sarawi, se soche kin tatong kilepin LOKAIA me pulsang lalakong anaramas. Po lepin masen me kin pulsang ren ngeno. Po memen me soche kin ankingan sarawi, socha kak ala kisakiskan mekin pulsang ren ngeno. Epil socha kak wewe kisang pukach, po ekin wuyaki me koch mal. Ngen sarawiche me aramas kak kasawiyaki me koch ni palingen. Eri, aramas emen mengen sarawikin mire, kak kasawi me koros. Ap socha memen me kak kasawi aramaso. Nintuan puk sarawi masani. Is me ese tuan kupuren kauno. Is mekak panawi. Ap kich sa out-out ke kupuran Christ.